الأمامية للخلوي، الخلوي يوصل الكرة للجهة اليسرى، تقدم عبر حمزة مجاهد. من الجهة اليسرى إيمانويل في محاولة للاختراق من الجهة اليسرى والخطأ من جهة كوبا دومبيا. المالي يتدخل ويرتكب الخطأ، عملية دفع واضحة، وقرار الحكم كان قرارا سليما بضربة الخطأ لفريق الجيش. Donc JSK terbeḥ, enfin JS Arbub terbeḥ 1-0. تكون بالرجل اليمنى من الطرف الاختصاصي محمد الشيبي. Juste kan wid msakit ur nesɛi ara les moyens. الثاني من الوقت المحدد بدل الضائع حدده حكم المباراة في دقيقتين، وكالعادة الصورة تتضح وتتكرر من جديد على مستوى الصراعات في منطقة الجزاء في محاولة من أجل اختراق دفاع وحارس مرمى ال JSK. تلعب من الجهة اليسرى من جانب الشيبي. إذن كرة الجولة الأولى لفريق الجيش الملكي يعدل النتيجة من جانب الشيبي. أرضية ضعيفة كانت، يعني لم تنفذ بشكل جيد من طرف الشيبي. هو صراع بطبيعة الحال بين بن السايح وبين عزيز بن عبدي بخصوص تغطية دفاعية. يتكرر مشهد السقوط مرة أخرى. Acu-axen, d ayen nesɛa, ur nesɛi ara Leqbayel ad d-ikumuntin. Ur ssineɣ ad kumuntiɣ. يعود من أجل تأمين الخط الدفاعي المساهمة في الزيادة العددية على مستوى منظومة فريق شبيبة القبائل. سنذهب لمتابعة آخر فرصة في الشوط الأول للجيش الملكي من خلال ركلة ركنية عبر محمد الشيبي. الشيبي لفاتي، فاتي للشيبي، والشيبي يبحث عن العرضية. كرة رأسية في اتجاه منطقة الجزاء. محاولة الإبعاد، الضغط من الخلوي والتمرير للشيبي. الشيبي محاولة تمرير الكرة، فرصة، كرة أمامية، ارتباك، محاولة استغلال هذا الوضعية، لكن متابعة طرف سيدي صالح ياسين حارس مرمى شبيبة القبائل ينهي هذا الأخير الشوط الأول متقدما بهدف دون مقابل. في انتظار الشوط الثاني، أتمنى إن شاء الله يكون مغاير لما تابعنا في هذا الجولة الأولى. سفين فاندنبروك فترة الاستراحة تكون مهمة من أجل توجيه اللاعبين والبحث عن الحلول بعدما منح محمد مفيد وبخطأ من جانب كل من ألبرتو بورغيس وأنور ترخيات إلى جانب محمد ربيع حليمات، منح الهدية للاعب علي هارون. ارتدت الكرة بعدما تدخل أيوب لكرد ودخلت، بعدما لمست محمد مفيد دخلت شباك أيوب لكرد مانحة التقدم لفريق الكناري في هذا الشوط الأول. في انتظار ردة الفعل في الشوط الثاني من جانب الزعيم الجيش الملكي. مشاهدينا الكرام، بعد فترة استراحة نعود وإياكم لمتابعة الشوط الثاني من هذه القمة المغاربية بين شبيبة القبائل الذي يحل ضيفا هنا بأرض المملكة المغربية أمام المضيف الزعيم الجيش الملكي. لا تذهبوا بعيدا. Voilà, donc, deg leɛḍil kan ihi, deg leɛḍil nwali, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Attan ihi, ciṭuḥ-nni i d-ixdem Mellal atan yerbeḥ. Ma d rrest-nni, yir iẓẓan ixṣer, mazal la deuxième mi-temps. Nekkini mennaɣ-as lexṣara tameqqrant, axaṭer dayen. Kif lɛib, voilà. Alors, la page-inek sur Facebook isem-is? La page-inu sur Facebook isem-is? Ur sɛiɣ ara la page a gma. Sɛiɣ yiwet azul d aḥmayan. Kksen-iyi-tt ussan-agi, kksen-iyi-tt pour 30 jours. Mazal ur kfin ara wussan-nni. Voilà. Ad ttṛaǧuɣ ad d-rren, ad tt-id-rren. Bon, acu akken, tura, nekkes akk, meqqar ass-agi ad nestufa nbloki akk, xaṭer aṭas iṭeḥḥanen i yellan dagi. La ma tḍelmeḍ a gma. Aman, l'oxygène, ayefki. Ulac akk acu yellan, aɣrum. Ccah. Ruḥet ali KDS, tura ad d-nadim aɣrum, ad d-nadim ayefki. Ah? Nutni tura atan, ugaden yeṭṭfen les toilettes, atan ferḥen. Ugaden yeṭṭfen les parkings, ad ččen aɣrum diɣen, deg iɛrar-nwen. Mi ma d irgazen i tellam, ma d irgazen d ṣṣeḥ, d iqbayliyen yeṣfan, d iqbayliyen, yeɛni teǧǧa-d yemma-twen irgazen. JSK-agi ad s-txedmeḍ akka, ur ttruḥut ara akk ɣer ɣur-s. Ulac dinna parkinger neɣ sandwicher. Ad ruḥen ad d-awin ṣḥab lɛin n Nneɛǧa ad ferǧen. Kunwi ur ttruḥut ara. Taxret ad ferǧen ṣḥab lɛin n Nneɛǧa. Ad nnaɣen wway gar-asen, ad miččen wway gar-asen, ad d-awin iṣurdiyen wway gar-asen. Kunwi ay Iqbayliyen, d aṣurdi-nwen kan i sen-iɛeǧben. D aya. L'équipe n JSK, asmi tettruḥum kunwi d nniyat, qqnent wallen-nwen, aṣurdi i tkeṛṛust, aṣurdi i lparking, aṣurdi i usandwich, aṣurdi i waya, aṣurdi i waya, aṣurdi i tiki, aṣurdi, nutni ad terfihen deg-wen. Kunwi acu d-tewwim? Tewwim-d abeḥri. Tferǧem. D aya. I umbeɛd, acu trebḥem kunwi? Rien. Nutni akk rebḥen. Kul yiwen acu yerbeḥ. Ma kunwi, vous n'avez rien gagné. Donc, ma d irgazen i nella, akken nella d irgazen, ha? La JSK, ad s-nxedmet la courroie. Ad s-nxedmet la courroie, alamma d asmi ara d-uɣal ufus n yergazen. Tura ifus iṭeḥḥanen, ils sont là pour, justement, ilaq nekni ad s-nexdem la guerre civile. La guerre ad s-nexdem. La guerre ad s-nexdem. S wacu? Ur nettruḥ ara ad nwali les matchs. Ur nettaɣ ara itikiyen-nsen. Ur tt-nettferriǧ ara. Ur tt-nkumunti ara. Fehmem? Xas ferǧ-itt, ferǧ-itt. Mais ma baṭel, ma baṭel, ferǧ-itt. Ma yella s utiki neɣ s winna, ad truḥeḍ ad parking, sandwich, iẓẓan, ayen-nni, ulac. Ulac. Anfet-as. Tixret-as, hemmlet-tt. Voilà, nekkni mi tt-id-filmin akka, ad wen-tt-id-nceggeɛ, ad tt-twalim. Walit-tt, y a pas de problème. Yelha, ad tt-tebɛem, ad twalim anda akka leḥḥun. Voilà, ar ticki la deuxième mi-temps, ad d-nuɣalet. Tanemmirt-nwen. La deuxième mi-temps, ma tebɣam ad nkemmel ciṭuḥ, mačči akk la deuxième mi-temps complète, ma ad nekkes akka cwiya, ad nekkes cwiya la deuxième mi-temps, walit-d, uɣalet-d ar officiel, Ḥmed Aberkan, ad twalim. Ma yella d ayen at page, nniɣ-awen-id Facebook, atan kksen-iyi-t, acḥal ayagi, kksen-iyi Facebook, Ḥmed Aberkan, kksen-iyi Facebook, donc, je peux pas rentrer ad xedmeɣ di Azul d Aḥmayan. Nerǧu, nerǧu kan kra n wussan, mi ɣ-d-rran kullec, ad d-nuɣal, voilà. Mais pour l'instant, aql-i di YouTube kan, di YouTube i d-xeddmeɣ, win yebɣan ad iwali les vidéos-inu, kkatet di YouTube. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.